Эти кейнен эфирге сахасыр информационны бересюрин тахарыда студия Галибой Василева. Бучаска. Ортақалама районугар уутағымын әбілдейді бұта ардан хелектерге құттала соқ болуға бары мерені ылынан тұраллар. Илтүмәңе пенсия туғынан соқ оңғаулары тұйлары келдері бапұруғын ұрыттылар. Түмік бұхарыны Россия пшесіні палататығар ұдықтыран. Үтчат анал бәлені тұтта, бүгін Хотуғылу Ленге Федеральны университет бастың выпускниктара кығыл дипломдарын ұллылар. Ортақалыма районығар ұғы тағымыны білдейті бұта арда сватай сәленетігер алағығы өрүс тағыма часқа бірді сантымы тәрәбілдер. Білігін көрдір өте сәтті аңар метрді құтталақ кербейіне ахан сәтті метрі 6-12 сантымы тар. Арғақта аққа метіннік балығыне тұрар құтталақ кербейге дері 10 сантымы тар қалла. Бұн еленелі ақпуынларға құттала соқ болуға бары мерене ылынан тұраллар олықты оқторға, ұқсаллақ, бұғымайғы режима олықтының сөпті ақтүгенен тұғынан ехденнерділер. Республикаға күн бүгін 12 үйір бағары білетінер, амма Ленске, Мирне, Нюрба онна, әлі өхме ұлыстырғар сәтті бағару майар. Онта нүйе бүлігі онна Мирне районларғар 5 бағары түгірілділер. Бұйылғы сылға бағар жыла сағаланығыптан барытта 6-10 ағыз үйір бағары білетінне. Бүгін айсы Николаев Мирнеге өлетін түмікті әті. Робоча аян кәміге регион салаячыта карьер көрер балаға қағасырытта, онына удачны рудник сиранынағы промышленный участагы көрен білісті. Оны тағынан Папугаеваға намыт паамытынникка, ғадойдыны көміске әчілер өйді бүніктерігер, онына таңыра жетігер сырытта. Удачны корат социальный объекттерін көрді, алроса хайыны байтар комбинатығар мұннях ұтта. Достаточно много у нас вопросов, начиная от самого аэропорта Полярный. Так, он долго и верно уже служит так населению. Есть определенное уже обветшание, в том числе взлетно-посадочной полосы. Здесь мы будем работать с федеральным правительством. Конечно же, есть много вопросов, связанных с развитием вот этого всего куста удачинского и хальского. К сожалению, есть вопросы по электроснабжению. Вот, мы будем ставить сейчас вопрос перед руководителем Якутскэнерго и, может, даже руководством Русгидро, для того, чтобы все-таки эту проблему они не просто взяли на него внимание, а ее надо срочно решать, потому что не дело, когда такой город, такое производство, так как рудник удачный, оказывается без электроснабжения из-за каких-то аварий на линиях Якутскэнерго. Это недопустимо. Бүгін Федерация Севеті кетенші 10 асыллағы бюджет қаларытылары бігергетті манна сүрін үп документығар. Нұл сылай 5 бұрығын кәмелді ақдойды хинағы балабай продуктаға тән үп әбілдейді көрілілер. Оның бүніне бюджетка 1 сылай 100 дәхет-әйді ақ итағас білетін әрәбіт боллағына білігін әбі үп әбілден специалистер тәлерінен профицит болла. Санатан әттаққа үп министері бастықы вице-премьер Антон Силуанов. Непке онына ғасқа бұйылғы сығына онынан қаллағына әхелеме бюджет профициттақ болар қықтақ ден әтті. Қомысан дойдутағы түмәлін онына кейінін директоре Сақа Республикатын культуратын түйлі әғуліхеті Николай Шашигин 5-ын сүйірбі 6-ыз күнігер ұлықтың туыра ата. Николай Спиридонович Сақа Республикатын үйреғар етін тойгуна, гражданскай келбен, Сақа Республикатын үшуталларын династиялара белелер қағайынара, қаңалас ұлығын төқтүрін әйлеген бөчуттағы Құқсыбұт қомуғын кенеке ғоләхінен космонавт Олег Кананенко қаллан күйарыттан жүріп бүті. Николай Спиридонович тұз күттітінен онына салалтатынан 8 андой дұтағы кенгереске қомус тардытығар кейіннес рекордылықты мұта. Кенен сақа қомуға искусства бұғытынан сайдытығар андой дұтағымығар тақсытығар ұлақан қылаты келдер бүті. Николай Спиридоновығы күтті бұрастылығы 5 үйін сүрбе 9 күнігер 11 частан Блатын Айунскаятынан сақа академическа театрғар болуға. Атын сонуннарға намыңа көстібіт бұлырға оңығықтар сақа серін историетін ұлары тарқығықты ақтар. Артефактар кемнерін бұғарыға радиоуглеродный анализ оңырын түң бұлырғы ден бұғардылар. Білігін бұлымнылар сірдерігер карьер бар, ұлықтоқ жағалтта, крайы өретәчелер ұчуынайдар, оны тоқтоттор қарыстыр үлі барарғар тұр орсалылар. Әтеніне ұраты қарыстанар ұтық сір боларғар, үлі ұтылықтағын әтәлілер. Чурапчылуғы ғарты қағайстыватын сайынырыға ұлақан болғымтан ұғыраллар бүкіннерге сүйі халығын бәлемне әңген аң сир оңарудығар ұлақан қымталақ саңа техникалар кәлелер. Салғы Анна Семенова сюжатығар.
Чурапчелугарсюге эбия халыгы белемнегни сайыннары программата аспект сылтан күскелелер. Ол курдук быйыл бу хайсқаға улуз бюджеттен 6 миллион сылкобай көрүлен, ону тенге нехилектер 1 миллион 900 тыхынчаны эбиюган, республикаттан 9 миллион 600 тыхынча сумма көрүлбүт. Бу улуз лахан кахистылары материалны технической базаларын қаңытыгы төхүк юз болла. Ол курдук сатурутағыда ожилун нехилегер комплекс бағынай кахистываға итенне мындағай комплекска улахан кымталақ саңы трактордар оны кітті сирен урор дискатор келелер. Трактордар келеннер беге бағынаға өлебетін өсек үйірді өкпеттен бұланны бұд. Бұл трактордар бейлерін дірі қағайстывалары бол бақка. Нәхелек бары қағайстывалары оттан ұслуғаға өлелі еқтірі, оныттан үннекеттен өсе дұлқастары тігар әме өлелі еқпеттен, өлелі еқтірі ден бұланны бұд. Саңа техника кымтата дағыны улаханынан, оңырор функцията дағыны әлбеғанан, сир үлетігер улахан чепчетіні береға ден үлеттер әренәлілер. Бұрдық үхенді хөп, шерін оңыруынды хөп, барытын оңырар. Оттан обрудуэнтін оттықа дұққалаштары қағып, шерін көндірі қады хөп, сол дөлетігер оңыру үлетігі қағып. Бұл курдук инники дәттігер тұй қағыстығын сайынларыға бұл программа салғы үлілен, сир оңырғытығар әбей халығы білімнеңе төхі күз болу тұрдарден бағасына бар. Анна Семенова, Сақа телевидениеті, Чүріпчі. Усалданылы ғығар барығын төңілі республика солталақ солға тақсыға, муастан ғағыта сағаланна. Үгіс сырыла хаяна артығар кәннеке сылларға қарғығы өскетен кәлбет мас моста бұйыл саңардылан анығылы темир онна бетон конструкциянан тұтылуқтақ. Бұ күндерге аян сырытығар мәйдәбет сылтан әрген сылжар сол бәлемненер. Бір километр кәрің ұстылағы әрген сылдар солың ұруға үкі ұлахан массығына күнге сөрбәчеті күрінан бор күтар, оны тұта грейдер, каток техникалар астаран тәңнен елдер. Манна барыты үкі түйінші тонына кәріңе бор тағылықтақ. Үліхеттер маннық тәтімінен бардақтарына әргер солың ұру, аны үкі үз күнінен түміктенен моста тұтуда сағыланы. Күнге 10-тан тақылды, 15-16 раны. Бүтерінен бүк Бороған түңілі республикатағы солға тақсыға анығылы темір бетон конструкциялақ моста тұтутын сүрін сақа астачыта Саха республикатың солға управленеті. Манна республика бюджетіттен 19 миллион 100 тыхынча солқобай көрілінне. Бөлені Жакускайтын масты севера хачақтамы тәпетті ақтырілді сүрінлер. Бұл бастан көп күттірін бұл мананан не бұл? Отта тарас бұл бұдың орты бұл ақпының көнерімен тағарым беремін, келдерім беремін бұл бұл. Білігін моста тұтутығыр үлі материалы үксе тағылан бәлем. Онын бұ моста селігін сеттіғына аллара бәсті ақытары аян сыры білі тұпсу. Бігі тағы аспыт сүрін аспыт өтбіл батытынан келер. Ол енті мас моста олақ туға қараты күйіға. Оны тұм білігін тем металлический моста тұтылына атын бейіқамі бір сүрін күйілға бұтым бағары болы. Бұйыл өссі бір ұлахан өрімен үлеті бұрыған бөйілігер саңы мостаны күтірі сетемнігер Лонгина фаатынан ұлыссаға ұғылды. Оның ұлыс өпсі сайдыдығыр ұлахан солталақ үлелер бұланын алар. Екатерина Захарова, Владимир Капырин, Саха телевидениеті Усалдан. Пенсия тұғынан соқоңғалары тұйлары келлері тұғынан бапроғы бүгін үл түмәнге ағас істейлер ғарыттылар. Манна Госдума депутата Галина Данчикова, правительсті бірісәдетелін солбұячытын әбейінен толыра өтші Ольга Балапкина қытыннылар. Санатан әттәқа бұне деленнен дойду пенсионный соқоңғар ұлары тұйларға үлі баттағынлары құмы үй түміктенер. Түмік бұхарыны келер неделе саңатығар Россия общественный палатадығар Ильдархан әбейінен толыра өтші айсы Николаевқа үл түмәнге ұйтығықтыра. Галина Данчикова сыллата пенсионер Ахсан Әлбир, онтон төттірі түн үлелер қықтақ жонықсана ағыр дені хитнерді. Құлбыры білін әсаға серігер әрден 6-4 састырды олар олар. Интернетті кемер 6-4 састын үйе барға, кемер хитал руғы, оның иті ұла тағын білден тұрышында қылғандық оқсуға жонға. Нол нұмырын пенсия түгі размері үрдіө дейілдір. Үрдіө дейілдір, нәті қасыла бейдетігіншеген, білін ұйай бейдетігінше, хені білі бар болуға. Нол нұмыры әйті зақорны сөбейді үйретін көрім барын. Сөбейді бартын ғырыңнатын көрім барын, тоқ барын, пүгін-чемпігін бартын үйретін оғырым барын ұлылар орды болуды ұлысықсағы кірі.
Хычат күнігер дағатан импульс үлі бір жата. Отуттыргар дері састағы хычаты үлінен қатшыйға акция ұтта. Онтан тақса тәрілті төс үшчекі үлі местетін тағарда акция ұратытынан бұ тәрілтелер опыта онна стаға суық жону үліға үңгірілара болла. Итен электрогазасварщик, проходчик, машинист, алмаз кырылачы онна да атын еделерге босқа курустары тәрілділер. Жарбанкаға үлі көрдеріне өтшілерге резюмені сөпкетолырғы әмек өмілістілер. В основном тянетер, индивидуальные предприниматели, манатаганан Сбербанк вакансия рабаллар, эдер джонго анаммит пункт отбора на контрактную службу дентерлите, бияха бюгингева ярмарка кеттер, мини ярмарка яхта терлите кеттер, он терлите холбан агонча вакансия уле местелер. Бүгін Хотугулулинге Федеральный университет бастың выпускниктергар кығыл дипломнары туттардылар. Бұйылғы үйерақ сылыға республика сүрін үрдікі үйерақ кығатын еккен артығын жатчат бүтерді. Кенлерттен 334 студион кығыл дипломынан. Үйераққа университет олғыр бастың көрдірілі ағытчат дипломнаргар әбей түйеске кәтелер Хифуден сұруқтақ, күндіт астақ өрін көміс бәлейлері туттылар. Будущем преподаватель и детигарер Нехмаровын английский тыл учитылгар. Онын мечтам толадия қоғып, маннык кағаллан үйренеммен 2 сылы бұға диссертация бұтын ғурьян, әңгін раз мероприятияларға кіттен статья ғурьян олық әлбәқа білдім көрдім үйренем. Онын барыларгар, выпускниктарға бағырым әте, енеке олықтарғар үрелерін, хөбірер үрелерін болаларгар, онына мечталарын доларыларгар. Білі ұлығығар сайын ұстата сколог олығығар аналлақ үлі лағырдыр өлі лейлер. 14-тіріттен онына ұлыған састағы олар қораты растағын ғызыл жақтыра. Анна Василева кәпсер. Бүлі қорат асколаларын ехінен үлі лағырдыры сыллыты тәрілден үлі лейлер. Ол күрдік сүрбе бір қонық егер қазды сезонынан оғылар қорат ехінеға территорияны ұрастағынға күнге төттіу часыл жаллар. Бұл ұлыстан үбіленен тәрілер лағыр, ол күрдік атак фронт работы бігі қабылланы бұл қорат администрацияты күн айы әтен ғуманлық ұлысыларға, маның хердерге баран ұрастан етақтарына ұрасты бұд. Үлі лағырдарын сыллата олу салалтата үбілер. Ол күрдік лағырғы сылжыбыт оғылыр, түмікке үлелері сыналанан ортадынан 16-18 тұхынша сол көбай қамнас ұлалар. Мен третий школы ұттан. Онна әсі атыны сколлары мәлі лейлер. Первый, второй, онна гимназия, онна вечеркелер. Онна бұл ұлысы көрітін ең расты бұд. Рас болдың күрдік. Білінгі тұрғынан 14-тен оңаға ғығыр дері састақ, сүйістен тақсығы сайынғы кәміне бұстақ үлі көрдіңір. Оныға бүгінгі күнге боғылыры үлінден қатшығы районнағы жарықтақ болу кейіне үлілі әсіл жар. Анна Василева, Накенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі. Сонымыз әтеніне көрсе қадерді.